Alrighty! Welcome back to the Centennial Case, the Shijima story. I hope everybody was aware that there won't be a stream yesterday, since I was watching Dune with some friends. So, yeah. Here we are. We finished, or almost finished, I'm not sure, episode 2 last time. Some questions are still left unanswered. That's why I'm kind of curious as to if we'll stick around and, well, get to finish or get more info before we go into chapter 3. I just don't get why that would come after the whole point screen thingy. Oh well, for me, that is the indication that this chapter is over. I did so for the first chapter, but I guess you'll always get somewhat of an epilogue that then leads into the next chapter, but I don't know. We shall see. Right, so last time there was an attempt on the head of the Shijimas, as well as a detective that took the name of our main character's novel character, a detective. He was killed. The Shijima head apparently is still struggling to stay alive. I'm just wondering, it took poison. And it seems like nobody cares about him anymore since the detective was killed. Yes, the ambulance couldn't get through because of, well, a landslide. But yeah, I don't know. It's super weird. But oh well, maybe we'll get to that as soon as, well, we start the game. So let's do just that and see where we go from here. I am curious. Yeah, I know. Perfection. Give it me. Next. Next. Ah, まだ来ない。医者も警察も。他に手はないのかな。病院にもう一度電話してきましょうか。ヘリとか緊急手段がないか。すいません。どなたかいらっしゃいませんか？ That didn't sound like the police, and it didn't necessarily sound like a doctor. So I'm gonna go for someone else. Not that it really matters, but 誰だろう。あ、玄関の呼び鈴をしたんですけど、どなたも出てこられなくて。お電話いただいた桐生めぐみと申します。やっと来てくださったわ。こちらへどうぞ。下では大丈夫でした。それが大変で、私が道を通り過ぎた後に事故があったみたいです。巻き込まれなかったのは幸いでした。あ、それより患者さんの様子はどうですか？今寝かせてるんですけど辛そうで。先生お願いします。はい。失礼します。私も気になるから付き添ってくるわ。
弥生さんはなんであんな手の込んだトリックを使ったんですかね。他にも方法ある気がするけど。毒を仕込んだのも弥生さんなのかな。だとすると赤椿は弥生さん。赤椿、100年前にも存在した志島家を狙う何者か。仮にそんな人がいたとして、それが弥生さん？そうなんだろうか。多分弥生さんは赤椿ではないと思います。どうして？Right, why isn't Yayoi the Scarlet Camellia? What the hell? To our family, especially. Only Shijimas know about the Scarlet Camellia. Mitsunori said red camellia are connected to the Shijima family. He learned of that connection researching the Shijima's past. Not even Mitsunori knows all of the Shijima family's secrets. There's no way Yayoi would know more than he does. How is that relevant? If she is part of the Red Tsubaki, I'm just gonna call it that. No, we are not done here yet. Yayoi doesn't leave the estate. Which is true, as we've already established. Yayoi is a live-in housekeeper at the Shijima estates. She has ingredients delivered weekly from the shops downhill. It seems that Yayoi doesn't leave the estate. Yeah, that's fine by me. Do we have... What are the other ones? We don't have any camellias. Melia, whatever. I'm dead. Yayo doesn't leave the estate. 弥生さんは住み込みで働いている。そう陽子さんが言っていました。だとしたら弥生さんはこの屋敷から出ていないということです。Not necessarily. それで草刈さんによるとこの家に椿はない。つまり椿を用意するにはこの屋敷の外に行かなければならない。屋敷を出ていない弥生さんに椿を用意することはできません。誰かに届けてもらうっていう手はないのかな。屋敷の主でない弥生さんが荷物を受け取れるとしたら、週に一度の食料品配達に混ぜてもらうしかありません。前に届いたのは3日前だと言っていました。それに生鮮食品に混ぜて椿を届けてもらうというのは不自然です。なるほどな。それに毒殺なんてお茶を運んできた弥生さんが真っ先に疑われるに決まってます。一方でそういう単純な方法を使いながら、もう一方の探偵殺しで凝ったトリックを使うのは一貫性がないと思いませんか？確かに。となると赤椿と弥生さんは全くの別なのか。でもなんで殺したんだ。動機がわからないとなんか釈然としないな。あの探偵を殺害したのは彼のせいで大切な人を失ったからだって言ってましたけど。和永さん、診断はどうでした？あの桐生という医者はやはりヒ素を飲んだんじゃないかって言ってた。じゃああの探偵の推測は合ってたのか。でもさすがに解毒剤は持ってきてないって。今は少しでも回復してくれることを祈るしかないって。とりあえずは陽子さんとあかりさんが付き添ってくれてるみたい。ただ何度も上事かのように言ってた。医者なんかいらないって。相変わらず身勝手な人だ。昔から家族の気持ちなんてこれっぽっちも分かってない。お前、母さんが死んだ時だって親父が治療をやめなければ。今さらそんなこと言ってどうなる？いや分かってるよ。
蒸し返したところで母さんは生き返るわけじゃない。でも俺はまだ親父と決着をつけてない。勝手に家を出てったお前が何を。ちょっと和永兄さん。好きにしろ。Hmm. Well, we already know that something happened with his mother, right? Hmm. 医者なんかいらない。どういう意味だろう。あの白骨死体のこともまだ手をつけられてすらいない。弥生さんが隠していることを全て聞き出さないと。そこに糸口がある気がします。どうしました？すみません。奥様から弥生さんに毛布と一緒に荷物も持って行ってやると言われましてお持ちしたんですがね、今さっき彼女の部屋にこれが落ちてまして、どなたにお渡しすれば。じゃあ預かります。文芸世界、かなり古いものですね。発行が1973年。50年近く前だな。なんでそんなものを。しかも相当読み込んでるみたい。これ見て、登場人物の名前志島良栄って。親父？なんで良栄さんの名前が。書いている人はいいよ。知らない人ですね。観光は昭和48年ってことは親父が20歳になったばかりの頃か。ちょっと待って、こっちの登場人物。女水。ミイラ事件にも出てきていた。50年前に良栄さんと女水に接点があった。弥生さんはなんでこの本を持っていたんだろう。ここに彼女の動機につながるものがあるかも。私読んでみます。分かった。俺は親父の様子を見てくるよ。はい。Yeah, makes total sense. 1972年10月、ナイトクラブ赤椿で起こったあの事件について、世間ではさまざまな噂が流れております。そこには語られざる真実がありました。私はその一部始終を目撃したものです。あの時の自らの判断が正しかったのか、未だ分からずにおります。どうか皆様にこのお話の是非を伺いたく筆を取りました。サーヤと呼ばれる歌姫はいつまでも変わらない美貌と華麗な歌声で人々を魅了していました。それは不老と噂されるほど。彼女の熱烈なファンだった私は1月前、彼女の歌うナイトクラブ赤椿に勤め始めました。彼女が引退する噂を耳にし、どうしても彼女の近くで仕事をしたかったのです。Really good. The Fateful Elegy, Chapter 3.
ごい。レコードで聞くのと全く同じ。いいよ。OK、リハ終わり。さやさんの力本番お願いします。あと1時間か。素敵な歌声でした。あら、イオさん、聞いてたの？本当にやめちゃうんですか？続けてほしいです。惜しまれるくらいがちょうどいいのよ。それにあなたみたいに思ってくれる人ばかりじゃないし。え？あ、いえ、忘れてちょうだい。さて、準備しないと。あなたも頑張ってね。お疲れ様です。Oh, Jackson. かなこさん。何ぼさっとしてんだ。そんなとこ突っ立ってないでサイヤのメイクの手伝いでもしろ。それならもうすみません。仕事すんじゃねえよ。だったら何でもいいから仕事しろよ、バカ野郎。はい。Hmm. Let's be more indirect. オーナーはいつも以上にピリピリしてる。尾藤さん、さやさんがちょっと元気ないみたいなんですけど。あ、気にすることはないよ。え？人並みじゃないってのはそれだけで人から恨まれたりするもんだからな。ほら、彼女昔から不老の歌姫って呼ばれてるだろ。私聞いたことがあります。さやさんは人魚の肉でも食べたんじゃないかって噂があるって。人魚なんかじゃない。彼女が若くいられるのはもっと別な秘密があるのさ。秘密？さあ、そろそろ開店時間だ。互いに持ち場で頑張ろうぜ。あの人は誰だろう。それにあの席キャンドル消えてる。いやちゃん。りなさん、ちょっといいですか？何？Hmm. Customer service? Customer service. I have no idea what she's working at. Maybe it was shown and I just didn't pay attention. But was looking away, I don't know. But yeah. Both is important though. So far my choices didn't seem to matter very much in these types of choice situations. So I have no idea if I should go for one of the other. It doesn't seem to like any candle is lit on any. Oh no, there's one
table with a candle lit, but other than that, I don't really see the candles around here, so I have no idea if that's relevant. But she can't. This one probably can't really change anything, so I'm gonna point out the candle that is not lit, and then hope that my character will still mention the shady character sitting at one of the tables. あちらのお客様の席、キャンドルが消えています。いいのいいの、暗い中でステージが見たいんだってさ。それよりあっちのテーブルついてもらえる？はい。気をつけてね。あの客さっき勝手にステージに上がってたんだから、私が引きずり下ろしたのよ。とっとと追い出せばいいのに、なんだかいい家の御曹司みたいだから無限にできないんだってさ。行ってきます。お客様、ようこそ赤椿へ。イオと申します。お名前を伺ってもよろしいですか？亮也だ。亮也さん、サーヤさんのステージを見にいらしたんですか？見に来たというよりかは確かめに来たと言った方が正しい。赤椿。え？この店の名前の赤椿というのはどういう由来なんだ？あ、ヤオビクニってご存知ですか？不老伝説か。800年生きたという伝説の女性。その人が赤い椿を持って全国を回っていたという話から取ったそうなんです。いつまでも若い女性が集まる場所ということで。この店にも不老の歌姫がいると聞いた。本当か？ええ、お店の由来にあやかってそんな風に呼んでいますけれど、それも大げさじゃないくらいサーヤさんの美貌と歌声はちっとも変わらないんです。君はおとぎ話を信じるか？おとぎ話？こんな話がある。日本には時軸という不老の果実があり、それを代々受け継いでいる一族がいた。だが不老の果実は100年に一度しか実をつけない。不老になれる人間は100年にたった一人だ。その実を欲して狙う者たちもいるだろう。君ならそんな果実をどうする？おとぎ話ですよね。どうする？Right, I think I already said that in some other context, but I wouldn't want to live eternally. Watching all my friends around me grow old and die. Basically being left alone, having to suffer on my own since nobody can really join me other than the other people that ate that fruit. And I would say watching other people die around you while you stay ageless does something with you. And if you had to suffer through all the consequences of human action, take a person born in 18 something. If they ate that fruit and, well, basically became a vampire without needing to drink blood, they would have had to suffer through multiple, what's the word? Food crises, economic crises, world wars and continental wars. I don't know. Sure. Also, your body might stay eternally young, but what about
your ability to adapt, your brain functions, would they slow down? Because I would think that at some point in time your brain will not be able, would have reached the limit of connections it can make. Either you will forget something, or, well, you can't take it anymore. Yeah, well. But overall, it will be mentally taxing, so yeah, I would not want it. I'm not sure if it would be wasted on me. I think the way it is phrased here, I'm not sure if I like that. Like, I'm not worthy of eating that fruit. What the hell? Nobody's worthy of that. But sorry. I definitely wouldn't want to eat it, so I guess B would be my choice. No. いや、私には。あなたはどうです？永遠の命が欲しい。いや。ねえ、もう私欲しい。だってさやちゃんみたいにいつまでもかかしくいたいもん。Okay. 一番長生きする価値がある人が食べたらいいんじゃないですか？うん。その一族はそうは考えなかった。最も長生きする価値のない人間にそれを与えたんだ。どうして？不老の果実を最も生かす方法は、それを食べた人間を研究することだ。そこから不老のメカニズムを探ることができれば、たった一つの果実から万人のための成果を得ることができる。Okay. I get where you're going with this, but ooh. Oh my god. Well, human experiment, let's go. Well, we are 果 still. 実を食べた人間を研究する？つまり実験台ってことですか？そう。ただただ一族の実験台として生き続けること。そうした人生を強いても構わないと判断を下された人間がその果実を与えられたんだ。そんなの悲しすぎます。仮にその研究自体に価値があったとしても、誰かの幸せを犠牲にしていいわけない。というより許されないことだと思います。Okay, I'll interrupt you again. The overall consensus is the need of the minority does not outweigh the need of the majority, sadly enough. Meaning, in a situation of crises, you will try to save the minority. But if it would endanger the majority of people to save one person, people would be fine with it. Although I have to say, you probably all know the trolley problem, where you have a lever that will choose between, I don't know, a group of doctors or the world's most renowned doctor and a group of elderly. In that case, since they're the elderly, probably not having that much time left on Earth anyway,
the right choice would be to choose the elderly to get the doctor. I would think. Well, there is no right and wrong to the trolley problem, but normally you are supposed to choose the smaller group over the larger group because, well, less lives at stake and all that. In those trolley problems, I'm always the one that chooses the bigger group, though. I don't care who's in that group. We are too many humans anyway. And if I was in the bigger group, I don't care. Kill me for all I care. I have nothing to give this society if I stay alive, so I wouldn't mind dying. I know that sounds so pessimistic, but yeah. My thoughts. So yeah, never give me the choice in the trolley problem. Well, okay, I guess in a real life situation, I would try to save as many people as I could, but in a theoretical setup, the larger group dies. My sociopathic tendencies are in full force then. But yeah. Let's go. そっか。確かにそうだよな。そうだよな。そう。ちょっと飲みすぎですよ。すいませんお客様。伊代さん呼ばれてしまいまして、こちらの子を代わりに。必要ない。そのサーヤって歌姫は今夜ステージに立つんでしょう。ええ。なら一人で見させてもらう。かしこまりました。失礼します。私はどちらの席に？いや、楽屋に来てくれ。ひどい。これは一体。今朝届いたばかりのサーヤのドレスだ。他の衣装と一緒に吊るしておいたんだが、ちょっと目を離したらこんなことに。なんで？実は数ヶ月前からずっと誰かに脅されていたんだ。サーヤさんが？最初はステージを降りろという一通の脅迫状だった。それから化粧道具の中にカミソリの刃や動物の死体が入れられたり。半月ぐらい前、サヤが稽古を休んだことあったろう。ええ、確か風邪をひいたって。実は彼女がいつも使っている水筒に殺菌剤が入ってたんだ。殺菌剤？すぐに吐き出したが喉が焼かれて高い声が出なくなってしまってね。しばらく休ませていた。お休みから復帰した後、サーヤさんがお箱を歌わなくなったからどうしたんだろうって思ってたんです。そんな事情が。ごめんね。みんなには脅されてたこと内緒にしてた。And why are we told? 知りませんでした。それで引退を。あの日はいつものお茶じゃなくてコーヒーを入れてたから匂いに気づかなかったのよ。普段やらないことをやるとろくな目に遭わないわね。君には今日いっぱい彼女についていてほしい。サヤに万が一のことが起きないように。私がオーナーにお願いしたのよ。あなたが一番信頼できるって。幸い君は新理だから指名も少ない。すまないが今日一日サヤのことを見ていてくれ。Well, let's be open with what we've seen, I guess, butなんだか怪しい客もいるし、十分に警戒しないと。サーヤさん、大丈夫ですか？かなこ。ひどい。どうしてこんな。大丈夫だ。
ドレスは私が調達してくる。前に You know, sometimes I'm not sure if it's the bad acting of some of the minor characters that just want to be seen as the main culprit, because this woman definitely wants to be on stage, but it also could be a red herring. It probably is, but well, we'll have to see. We'll have to continue watching. But yeah, sometimes the bad acting just throws me off when I'm like, okay, is it intentional or is it just the acting that makes them look even more suspicious than they're supposed to be? Which is fine. Hey, I'm still enjoying my time with this, but yeah, well. 私がボツにしたやつあっただろう。まだ仕立て屋のところにあったはずだ。ああ、あれなら。いや、でもな。何か気にしすぎだな。とにかく私が衣装を調達してくれ。でもサーヤさんの出番まであと30分しかないんですよ。その間ステージどうするんですか？キノコ。きなこ？ What was her name? かなこ。私じゃダメですか？あ？私がつなぎをやります。私に歌わせてください。ダメよ。それじゃステージに穴が開いちゃう。勘違いしないで。この脅迫者は私のことを狙ってる。何をするかわからない人なのよ。もしあなたの身に何かあったら。でも私が今までどれだけ危険な目に遭ってきたのか知ってるの？水筒のコーヒーに殺菌剤が入ってたんですよね。Well, how does she know 薬 that? の歯が送られたり。信じられません。だとしても。かなこ、あなた。だからこそここで屈したらいけないんじゃないですか？サーヤさんへの脅迫はこの店に対する攻撃と一緒です。私たちも受けて戦わないといけません。ステージに穴を開けたら思うツボです。Looking at Kanako, I understand how Kanako feels, but we can't put her in danger. Oh, it's her chance to be in stage. Let's support her. So no matter what I choose, we're gonna support her? No. Can't put her in danger. X would be saying no, B would be support, but why aren't we doubting her? Can I get a third option? She's extremely suspicious. Maybe we should look into her a bit more. I don't know. Let's stop her. If she really is the culprit behind all those threats, X would be the option that would aggravate her the most. And I'm feeling a bit spicy tonight. 気持ちはわかるけど、かなこさんを危険な目には合わせられない。私、客席をしっかり見ておきますよ。もし変なことしそうな客がいたら、とっ捕まえてやりますよ。Damn it. イオさん、ありがとう。You're kidding me, right? 急な話で悪いけど、お願いね。はい。 That smile is so creepy. 必ずステージで歌ってみせる。それまであなたが持たせるのよ。今までサーヤさんに教えていただいたことを全て見せてやります。ありがとう。よろしくね。はい。
ってくる。いいよ。さあやから絶対に目を離さないでくれよ。はい。さやさん、こんなところにいて大丈夫なんですか？いいのよ。ここにいれば私だって分かる人はいないでしょう。それに新しいドレスが来るまでやることもないし。でもこの中に脅迫者がいるのかしら。心当たりはないんですか？そんなのいくらでもあるわよ。昔は若く見られるのっていいことばかりだと思ってたけど、大変よ。妬まれるんだから。それなのに期待には応えなくちゃいけない。私ね、思うの。何をですか？背伸びして美しくあろうとしても妬まれる。しかも時の流れには勝てない。みんなの期待に応えるには美しいうちに舞台からいなくなるしかないんじゃないかって。そうすれば今の姿のままみんなの記憶の中で生きられる。脅迫者もそう伝えてるのよ。さやさん、私はさやさんの歌に支えられてきました。大げさね。本当です。私救われたんです。自分で歌うことは叶わないけれど、さやさんの歌に。ありがとう。だったらなおさら負けてられないわ。今日のステージ絶対に立たないと。Seriously. Does he have the ability to listen to conversations happening in the distance? Okay, show's about to start. I wonder if she can sing as well. 大変お待たせいたしました。永遠の若さと美しさを持つ不老の歌姫サーヤに先立ちまして、とっておきのプログラムをご用意いたしました。赤椿の時代を担う若き歌姫をお披露目するといたしましょう。かな子。かなこさんも素敵。でも本当にこれでよかったのかな。よかったのよ。さやさん。シュッ。トラブルかしら。ステージは中止となり、関係のない客は退出させられました。そしてマイクの裏に毒針が仕掛けられている。毒を塗り込んだ針をテープに貼り付けてマイクを握ると
手に刺さる仕掛けだ。よく見なければ気づけないくらいの小さな凶器。 How is that barely いつも使うん visible? ですか？ Okay, if you get it out of the 私が呼ん dark, I だ guess. 探偵だ。この人が探偵？ダンサーの間違いじゃなくて？こう見えて上水さんは過去にいくつもの難事件を解決に導いている。あらかじめ例の脅迫者を見つけてほしいとお願いしていたんだよ。やめてください。そんなに凄腕の探偵ならさっさと犯人を見つけてちょうだいな。そのつもりです。亡くなった人のためにできるのはただ真実を見つけることだけですから。ではもう一度お聞きします。このマイクはいつも使うものですか？そっちは予備のマイクだ。めったに使わない。ただたまに2人で歌うこともあるからね。一応ミキサーにつなげた状態でステージ脇に準備してあるんだ。かなこさんはマイクを交換していましたね。それがそっちが本番用のマイクだ。予備のマイクと同じ製品ですね。壊れてるよ。確かですか？ついさっき確認したんだ。案外壊れやすいもんでね。水をかけたり床に落としたりすると一発で壊れることもある。いつから故障しているんですか？リハーサルの時までは普通に使えていたはずですけど。確かにリハーサルの時はサーヤさんの歌声がちゃんと聞こえていました。なるほど。そうするとリハーサル終了後から本番までの間に犯人がマイクを壊した可能性がある。犯人は予備のマイクに毒針を仕込んだ。その上で本番用のマイクを故障させ、そして被害者の手元に毒針を仕込んだマイクを送り込んだ。でもどうしてそんなことを？そもそも犯人はなぜステージの上で彼女を殺そうと考えたのか。Well, we should have stopped her. Yeah, no shit at all. かなこさんを絶対に止めるべきだった。本当はこのステージに私が立つ予定だったんです。もしかしたら彼女は私の代わりに殺されたのかもしれない。かなこさんとあなたのご関係は？かなこは私の教え子のようなもので、歌姫になりたいと言って半年前に入ってきたんです。それからずっと私が面倒を見てきたのに、それなのに。早くあの子の敵を取ってやってよ。上水さん、私も犯人を突き止めたいんです。協力させてください。君が？私ならこのナイトクラブの人たちに顔が利きます。私と一緒の方が調査しやすいと思うんです。役に立つことを期待してるよ。こうして私はこの探偵と共に事件の捜査に乗り出したのでした。機材チェック。リハーサル前にサーヤと2人でちゃんとやったよ。ほら、この前のステージでオーナーに怒られただろ。この前もマイクの音が飛びましたよね。すぐに戻ったけど。ケーブルが緩くてよく抜けちゃうんだよ。だから今日の機材チェックでもミキサーにちゃんとつながってることを確認した。それは間違いない。みんなにも触るなって言ってある。そういえば今日のリハーサルスタッフ立ち入り禁止でしたよね。どうしていつもと違ったんですか？それはサイヤに何かあったらいけないから念には念を入れろってオーナーに頼まれてたんだ。No stuff were allowed in during today's rehearsal. But nothing happened during rehearsal. Does the boss suspect me and the stuff? Part of the stuff. It's probably more so B.
Let's go with B. I know it doesn't really matter, but オ still. ーナーは私たちスタッフを疑ってたのかな。リハーサルの時に場内にいたのはあなたとさやさんだけですか？そうだけど何が聞きたいんだあんた。マイクが壊れたのはリハーサルの終了後から本番までの間だとすると、さやさんもマイクを壊したことになる。ちょっと女水さん。残念ながらそれはない。機材チェック中もリハーサルも俺が見てたから。そんなことしたらわかるはずだ。そうですか。わかりました。ステージに勝手に亮英さんが上がってそれをリナさんが下ろしたと。やっぱりあんたが犯人だったのね。私はこの盗人を捕まえてたのよ。盗人とは人聞きが悪い。俺は何も盗んでいない。じゃああなたは何をしていたんですか？俺はあの後ただトイレと間違えて、何せ初めての店だ、薄暗いし、そしたらたまたまステージの脇に出て。またうろちょろしてたの？それで事件が起きるまでずっとステージ袖にいたんですか？そうだ。トイレに行きたかったのに？見逃したくなかったからな。ステージ脇にトイレなんてあるわけないでしょ。第一聞けばいいじゃない。初めての店だから分からなかったんだよ。私がステージから引きずり下ろした後にまたこそこそ行くなんて絶対怪しいわ。まあリナさん、隠さなくてもいいですよ。本当は。I wanted to see her up. サーヤさんを間近で見たかったんですよね。違う。あなたは何の目的でサーヤさんを追ってるんですか？ただのファンとは思えませんけど。言っただろ。確かめに来たって。俺が追ってるのはサーヤじゃない。不老だよ。本物のね。どういう意味ですか？さっき話しただろ。うちは不老とゆかりのある家なんでね。失礼ですが、名字は何とおっしゃいますか？志島良栄だ。で、なんだっけ、今日ステージに上がったかって。はい、一応確認です。リハーサルが終わってすぐに開店してしばらく客の空いて、それから君と楽屋に行ってドレスを受け取りに仕立て屋に行った。で戻ってきたら後の祭りだ。ステージに上がってる暇はなさそうですね。暇なんて、店やっていくのも大変だよ。こいつもホニオリゾンのくたびれ儲けだったな。いいドレス。これオーナーがボツにしたやつですよね。いいじゃないですか。まあ悪くないんだが、死に装束みたいだろ。Oh yeah, for those they do not know. I think most Asian countries have white for the color you wear when you what's the word? When somebody dies during that period. So that's why it says here something you get buried in. I guess I can see that. Let's go with B. 死に装束
言われてみればそんな気も。そっちが破られてからこいつを急いで調達したんだ。いつ破られたんですか？わからん。今朝届いてちょっと目を離した隙にやられた。いや、私が悪いんだ。いたずらされるのが怖くてね。このドレスがサーヤのものだってことみんなに黙ってたんだ。これがサーヤのだって誰かに伝えてしっかり見張らせておけば。収穫はあったかな？収穫と言えるかどうか。でもできることはやりました。警察はまだ来ないようだ。私たちで推理してみよう。はい。歌姫サーヤさんを標的とした度重なる脅迫事件、そして今宵サーヤさんの代わりにステージに立ったかな子さんの命が奪われた。壊された本番用のマイクと毒針が仕込まれた予備のマイク、これが謎を解く鍵だろう。犯人はなぜ囚人監視のステージ上で殺人を試みたのか。かな子さんのためにもサーヤさんのためにも絶対に犯人を突き止めないと。Alright, let's take our time and go through all hypotheses like always. But, oh, this is gonna take a while. Oops. Clues about the harasser. Mythical woman. There's an internal diva. Says beauty and voice haven't changed. They live to serve as testament. No. The Riptress. The harasser didn't like Saya's dress. Saya's dress that arrived this morning was torn to pieces. Perhaps the harasser didn't care for this beautiful dress. Alright. Of course, that has to be it. No, we're not done here. Hello? Can we? Thank you. Huh? Shouldn't the disinfectant in the body, or in the body, in the water bottle also be? Oh. Okay, I guess someone's been arrested. This is kind of... I don't get it. Okay, whatever. The harasser wanted to push Saya to suicide. Someone has been harassing Saya for months. They even left razor blades and dead animals in her makeup kit. Maybe they wanted to traumatize her and push her to commit suicide. And that caused smile? What? Fight back. Okay. I will pick up the breath. I'm just wondering, why is the... symbol thingy activated again? I didn't, but oh well. The harasser wanted to know Saya's secret. Ooh. Many people think Saya looks young. The harasser wanted to learn the secret to her youthfulness. Beauty and jealousy.
And what would be fitting for that? Okay, I could just look at the symbols. Would make my life so much easier. Oh yeah, I think didn't I have a similar symbol? Ah, there it is. The Oresa wanted her to get off the stage. The Oresa wanted Saya to quit. Yes, the Oresa's note told Saya to leave the stage for good. They didn't want her going on stage. Perhaps they wanted to end her career as a singer. Okay, we're still missing one final combination for this one. Ah, there we go. Saya's beauty and voice haven't changed. The Haressa was jealous of Saya's enduring beauty. Many people are jealous of Saya's youthful beauty. On top of that, she also has a beautiful singing voice. That I agree with. Maybe the Haressa was jealous of both Saya's look and voice. Alright, next one. Who ripped up the dress? Hanako smile. Hanako ripped the dress. When Saya left the dressing room, Kanako smiled faintly. Was she secretly glad to see Saya suffer? Interesting animation. In that case, she may have been the one who ripped the dress. I am not done yet. I didn't tell anyone that it was Saya's dress? He called us, so he should know that it is her dress. What? Only Mr. Masuda and Saya herself knew the dress was Saya's. No one else would have ripped it as an act of harassment. Ah, that's what they meant. Okay. If Mr. Masuda is the harasser, he may have ripped the dress. Or it was Saya herself. Saya ripped the dress. Did he say that? That he didn't tell anyone? Okay. Saya didn't care for the dress's design to begin with.
She was alone in the dressing room, and Masuda left. He said he left her for a second. More or less. That pretty much only leaves Saya. Alright, next one. Anything strange about the new dress? Looks like something you get buried in. Mr. Masuda wanted to kill the aggressor. What? The boss said the dress looks like something to get buried in. Perhaps he wanted to make the aggressor wear it? What? Maybe he killed them and wanted it to look like a suicide. What? Where's this hypothesis coming from? Alright. Do I have a no? Finding those fitting symbols is so annoying. Okay. Oh, I was looking at the wrong thing. No wonder. I think I saw that. Masuda wanted Saya to go on stage. Mr. Masuda went to the tailor's to pick up another dress. He was willing to do whatever it took to get Saya on stage. If the dress had arrived sooner, Saya might have died instead. Okay, is there anyone who could be the harasser? Ah, sad. You can't really see the symbols here. Stage will be empty. No. The symbols made my life so much easier. My harasser's among them. Could be. Mr. Beta was in the stage wing? No. Kanako suddenly collapsed. Kanako switched this. My Kanako on the stage. Recommended to her, why kill her while she was on stage? The broken main mic. What? Spare mic? No. Is there anyone who could be the harasser? I barely have any items that are talking about people, so kind of hard to connect anything here. Hello? I'm just gonna go for random stuff. I guess I have to. Fight back. It's all I said, but I know you can do it. Someone put disinfectant. What? Ah, because you have to be close by to do that, but what? Disinfectant was found inside his water bottle. The boss could have put in the defectant where Saya sank.
Mr. Masuda might be the harasser. Kanako did it instead. The day Saya drank the disinfectant, it seems she had coffee in her bottle, not her usual tea. Why did Kanako know this? Kanako could be the one who put disinfectant in Saya's bottle. Or it was Saya herself. Right? Yeah. Saya had coffee instead of tea in her water bottle that day. Was coffee put in to mask the smell of the disinfectant? If that's the case, Saya likely put the disinfectant in herself. I'm just wondering, shouldn't you still be able to tell if there's disinfectant in your bottle? No matter what the beverage, since it will have that chemical alcoholic smell? But, okay. Definitely. The coffee will oversmell everything. No. Chemical burns. Is that the same? No, it's not. That fire for months. There it is. A mythical woman? No. I heard there's an eternal diva here. No. Ah, be aware. Short-tempered Mr. Mustard. The boss is short-tempered and disagreeable with everyone. But he was never coercive with Saya, the star of the club. So why would he be her harasser? His pent-up frustrations led to him being her harasser. I see, right. Makes total sense, yeah. I am not done here yet. Jusui wearing a Panama hat? Jusui is the harasser. That makes even less sense. But okay, who wears a hat like Jusui so low over the eyes? Indoors. Why does that remind me of the why wear sunglasses indoor argument? Someone trying to go unnoticed, like the harasser perhaps. Wouldn't you, well, be more noticeable if you act like that? Since, as you said yourself, who would do that? One of my harassers among them. I tried that before. Right, I forgot. Annika on the stage. Mr. Beat was in this. Tried that as well.
Damn it. Don't really have anything. You don't can spam, mate. Here he was by the stage. Yeah. Here is the harasser. Ryoe was by the stage when Kanako collapsed. He must have been there to check on something. Wasn't he on the other side though? Maybe he was looking for something to use against Saya. It didn't seem like he knew Saya all that well. You're the killer, aren't you? Huh? Dina is the harasser. What? Dina has been calling Ryoe the harasser from the start. Maybe she was trying to divert attention to Ryoe, so that she couldn't be suspected of being the harasser. Okay, I saw that symbol finally, so I can look for the symbol. Where is it? There. Mr. Bito knows Saya's secret and is the harasser. Mr. Bito seemed to know the secret to Saya's youthfulness. Maybe he was using that knowledge against her. What? And harasser for it? Alright, what do we have here? Who was the harasser's target? It's either Kanako or Saya. But the harasser wouldn't be able to know that Kanako would go on stage instead of Saya. Unless, yeah, sure. Because of the dress being cut and all that, but... The harasser thought that by threatening Saya, they could get Kanako on stage. The harasser's real target may have been Kanako. Okay, where do I have Saya? Saya? Saya. The harasser was targeting Saya. All of the harasser's actions were directed against Saya. There's no doubt the harasser was targeting Saya. Yeah, I agree. Kanako just wouldn't make a whole lot of sense. Why was Mr. Masuda so irritated? Up to me. Mr. Masuda was annoyed by the harasser. No shit, Sherlock. The harasser was targeting Saya. The boss was annoyed that Saya had to endure harassment. Well, she is the whole selling point of this club, so of course he would be stressed out by that. By his, golden goose being threatened.
Mr. Masuda was worried about the club's finances. Could also be true, I guess. It's obvious the club is having some financial difficulties, is it? If Saya's show were cancelled, shows because of the harasser, business must be affected. That's why he was so irritated. Yeah. So it was the one I was looking for. After all, the Masuda was irritated with Ryoe. Possible? Ryoe went on stage and was bothering others at the club. Since he's from a rich family, the boss couldn't do anything. The boss must have been raging internally. Is that really raging internally if you go after your employees? But okay. I guess I understand. What do you mean? Why was Ryoe by the stage? Eternal Diva. Ryoe was plotting the next harassment. We can skip through that, that's definitely not it. But okay, knew the rumor about the Eternal Diva, maybe he was looking for something to use against Saya. The option. Wanted to confirm if Saya is really ageless. Yeah, he probably wanted to see Saya. He wanted to confirm whether Saya truly has eternal youth. Well, how would you do that though? I wanna know. Because if you don't know her age, what does looking at her will do for you? Nothing, right? Probably something stupid again. Oh, Jackson. Seriously. Ryoe was trying to steal something. Dina called Ryoe a thief. False accusation or not, Ryoe was indeed found by the stage. He must have been trying to steal some equipment. Got lost looking for the bathroom. Ryoe got lost looking for the restroom. Ryoe said he was looking for the restroom. It was his first time here, so maybe he was telling the truth. And the last one, you don't look like one of her fans. Can I? Hello? Ryoe is an overzealous fan. Ryoe is not just one of Saya's fans. He's not even a die-hard fan. What? He is not even a die-hard... What? I don't get it. He's an overzealous super fan. Ah. Okay. Now I get it. Okay. Why were poisonous needles on the spare mic?
was all planned. That's why the spare mic was rarely used. Yeah, that doesn't make sense why there would be needles on there. The killer thought the spare mic was safe. Safe? In what way? What? Safe to get to? Mr. Peter said the spare mic is rarely used. Taping tiny needles to it would have been easy. The killer must have thought no one would touch the spare mic. So they attached the needles covertly for some purpose. The killer was temporarily hiding the needles. Both don't sound very plausible. It would be dangerous to carry around poisonous needles. So the killer might have hid them on the spare mic temporarily. And lose the ability to glue the tape down, right? Yeah, makes total sense. What's the other one? No, we're not done here yet. The mics were switched before the poisoning. The spare mic and the main mic were identical. The killer wanted to attach poison needles to the main mic, but someone switched the mics before that. After attaching the needles, the killer switched the mics again. The killer mixed up the two mics. How would he do that? The spare mic and the main mic were identical. Wouldn't it be clear since the main mic is standing on the stage? The killer wanted to attach poison needles to the main mic, but they got confused and put the needles on the spare mic. Okay. Oops. Was Kanako's death an accident? Poison needle on the spare mic. Kanako didn't know about the poisoned needles. Poisoned needles were attached to the spare mic. Not knowing this, Kanako went to get the spare mic. That's why she accidentally touched the needles on the mic. If only touching poison would poison you, I don't think they would have needed to put poison on needles, but okay. Kanako touched poisoned needles on the spare mic and died. Was she unaware of the needles? No, we can't say for sure. What if Kanako was the one who attached the poisoned needles? Kanako planned to put the needles on the main mic, but she made a mistake and put them on the spare mic. Kanako didn't know the needles were poisoned. Kanako touched poisoned needles on the spare mic and died. Was she unaware of the needles? No, we can't say that for sure. If Kanako was the one who harassing Saya, then Kanako may have put needles on the spare mic to harass Saya. Yeah. And then, quote-unquote, accidentally poison herself. Surely she wouldn't use deadly poison for mere harassment. Ah, that's what you mean.
it's possible someone else could have poisoned the needles. Kanako wasn't aware of that, but she would still try to avoid those needles if she knew that those needles were on there, no? I already don't see how you would put your fingers on those needles anyway, but yeah, well, that's just me. Ah, okay, I was about to say. Where's my continuation? There we go. Was the killer really after Kanako? The killer broke the main mic. The killer was after Kanako, not Saya. Why did the killer attach poison needles to the spare mic? Suppose Saya and Kanako went on stage together. Saya would use the main mic and Kanako would use the spare mic. The killer was trying to murder Kanako, not Saya. Kanako was killed unintentionally. The killer murdered Kanako using poisoned needles on a mic. They were trying to kill Saya, who should have been on stage. But the plan changed and Kanako ended up on stage. Perhaps the killer murdered Kanako unintentionally. When were the poisoned needles attached? There's nothing here, no. Kanako on the stage. The needles were attached after Kanako went on. The killer's target was Kanako. After seeing her go on stage, the killer must have put the poison needles on the spare mic. And tampered with the main mic, right? Total sense. I see. It's all very sudden, but I know you can do it. The needles were attached before the plan changed. The decision to have Kanako go on stage was made suddenly. There's no way the killer could have predicted that. The poison needles were attached before that decision. The needles were attached after the plan changed. The killer wanted to murder Kanako and attached the poison needles after that decision. Ah, that's the hint that it would be Masuda. But no, just doesn't make a whole lot of sense. Why did Kanako say she wanted to go on stage? Kanako wanted to be on stage no matter what. Kanako told Saya that the stage can't be left empty. She wasn't content being just a singer in training. Kanako wanted an excuse to go on stage herself. And the writers wanted an excuse to not have her sing, I guess. Have to fight back. Kanako didn't want to let the harasser win. Kanako said we can't let the harasser win.
When she went on stage in Saya's place, this club must have been a very important place to her. She wanted to perform to fight back against the harasser. Alright. Where's my final puzzle piece? I was like a mentor to her. Kanako wanted to repay Saya's kindness. Kanako learned a lot from Saya. When she learned that Saya wouldn't be ready in time, she decided to go on stage to repay Saya for all her kindness. I feel like Saya could have gone on in that blue dress that she was wearing. And it would have been fine, but oh well. What happened when Kanako went on stage? Or black, green, whatever. Whatever color it is. The broken main mic. The main mic had been broken for a while. Eh? Okay. The killer must have broken it in advance. Kanako suddenly collapsed. How is that relevant to... It was a deadly, fast-acting poison. Kanako collapsed soon after touching the poisoned needles. The poison must have been deadly and fast-acting. Yeah, no shit, Sherlock. Did that really need an hypothesis? Stebito was on stage. Sorry. Mr. Beetle was watching Kanako from the stage wing. If the mic cable was loose, he should have plugged it back in. But he didn't. Mr. Beetle knew the main mic was broken and wanted Kanako to go and get the spare mic. Alright, last one. Kanako switch the spare mic. Kanako was unfazed when the mic didn't work. Kanako noticed the main mic was broken and switched it out. She stayed calm despite the sudden mishap. Well, you kinda have to learn to deal with it, and if it is well known that those mics are a bit sensitive, I would think that you wouldn't panic necessarily. But okay, whatever. Then again, it is her first time. Kanako knew the main mic was broken. Noticed the main mic was broken, switched it out. She must have known the cable comes loose sometimes. Despite that, she immediately went to get the spare mic. This means she knew the main mic was broken. Okay, why was the main mic broken? Harassers among them? No. Oh, someone's been harassing her for months. The harasser broke the main mic. Most likely. I hate that they keep coming back to this very same background, but well, someone has been harassing Saya for months. The harasser may have broken the main mic to bother her. They wanted to see Saya get flustered on stage. Hehe.
No. No, we're not done yet. I want to go through all possibilities. The cable's loose, so it comes out easily. The main mic wasn't actually broken. The main mic's cable often comes loose. Sorry, Mr. Bito said it was broken, but perhaps that wasn't actually true. Okay, and made sure the cable were plugged in. The main mic was broken during the sound check. Mr. Bito and Saya did a sound check before her rehearsal. Maybe someone secretly broke the mic during the sound check. Okay. We went and got all possibilities, making my life so much more difficult. Yay! さてと、君の考えを教えてくれ。この事件で最も気になるのは何だい？ Connection to harassment. What is the other? The other? A stranger about their new dress. Was Masuda so irritated? Was the killer really after Kanako? Kanako was killed unintentionally. See. It was suddenly decided that Kanako would go on stage. There's a chance this threw a wrench in the killer's plan. It might be wise to consider any unexpected developments. I agree, that's important, but isn't there anything else? Yeah, there's a lot that strikes me as odd, but I'm gonna stick to that and finish reasoning, because, I don't know, this final section never really gives me anything. 結論は出たようだね。はい。Oh, I forgot to save again. Damn it. We're now ready to go on stage. Will we sing our conclusions? I wonder. すみません。集まっていただいて。なんだよ話って。はい。Dio is just かなこさんを dead over 殺害し there. た犯人について私なりに考えてみました。何か分かったの？聞いてくださいますか？ねえ、あの人は？あのまま言っていただきます。あの方にも疑いがありますから。ずっと寝言言ってたわよ。知りたくなかった。知らなきゃよかったって。あいつなんか知ってんのか？あの人はお客さんの中でただ一人ステージに上がっています。マイクに毒針を仕込むのはステージに上がれる人だけができたこと。つまり犯人はあいつも入れてこの中の誰かってことか。サーヤさんは何者かに脅迫されていました。サーヤさんを狙って行われた計画が巡り巡ってかなこさんを死に追い詰めました。それがどのような計画で誰の仕業だったのか。今夜はサーヤさんのラストステージ。脅迫者は
サーヤさんが歌うことを絶対に阻止したかった。マイクに毒針を仕込んで。でも毒針がついていたのは予備の方のマイクよ。そうなんです。犯人は普段めったに使われない予備のマイクに毒針を仕込んだ。本番用のマイクが故障しなかったらかな子が死ぬことはなかったのね。そこが最初の重要な点です。本番用のマイクが壊れていた。これはThe harasser broke the main mic. 本番用のマイクはサーヤさんを付け狙っていた脅迫者によって意図的に壊されたんです。待て、わざわざ本番用のマイクを壊してそれで予備のマイクを使うように仕向けたってわけ？壊さなくてもそもそも本番用のマイクに毒針を仕込めば済む話じゃないの？そうですね。マイクを壊した人と毒針を仕込んだ人が同一人物ならば。どういう意味？まずはっきりさせておきたいのは、本番用のマイクを壊した人、つまりサーヤさんを付け狙っていた脅迫者が一体誰だったのかということです。私が考えた限りにおいては、その人を示す手がかりは2つ。まず1つ目はある人の発言です。Kanako said someone put disinfectant in Saya's coffee. サーヤさん、水筒に殺菌剤が入れられるという事件があったんですよね。うん。半月くらい前。そのことについて、かなこさんは水筒のコーヒーに殺菌剤が入っていたと言いました。あの件はみんなに内緒にしていたんだが。サーヤさんとオーナーはこう言っています。実は彼女がいつも使っている水筒に殺菌剤が入ってたんだ。あの日はお茶じゃなくてたまたまコーヒーを入れてたから匂いに気づかなかったのよ。いつもお茶が入っている水筒にどうしてコーヒーが入っていると分かったんでしょうか。脅迫者を特定する証拠。2つ目はThe other one. Yeah, it's basically the same, but she knew. Well, she probably also knew because she was using the mic earlier. すぐにマイクを交換しました。ちょっとおかしくないですか？何がおかしいんだ？本番用のマイクはたびたびマイクケーブルがミキサーから抜けるというトラブルが起こっていました。これは店のみんなが知っていたこと。ああ、でもケーブルを差し直せば問題ない。ええ、普通に復旧を待てばよかったはずです。でもかなこさんはすぐに予備のマイクを取りに行きました。なぜなら彼女は本番用のマイクが壊れていて待っても復旧しないことを知っていたから。それってじゃあかな子がマイクを壊したってこと？だと思います。つまりサーヤさんを付け狙っていた脅迫者はかなこさんだったんです。かな子。なんでそんなこと？いや待て、かな子が脅迫者だったってことは彼女がサーヤを狙って予備のマイクに毒針を仕込んだってことか。けど結果死んだのはかな子だ。自分が用意した毒針で。どうして？それは。Okay, if we go with this, she didn't know the needles were poisoned, otherwise she wouldn't have ripped them there unless she wanted to kill herself. What was that?
Didn't know about poison needles. Isn't that basically the same? Didn't know the needles were poison. Ah, okay. Let's go for the poison needles. かなこさんはおそらくそのかなこさんは予備のマイクに毒針が仕込まれていることを知らなかった。だから何のためらいもなく予備のマイクを手にした。つまり予備のマイクに毒針を仕込んだものと本番用のマイクを壊したものは別の人物だったということです。女水さん、かなこさんは殺されたんです。犯人が予備のマイクに仕込んだ毒針によって。でもどうして犯人は本番用のマイクではなく予備のマイクに毒針を仕込んだのか。伊代さん、その理由君はもう分かってるんだろう。それはThat doesn't make sense. We'll switch both poison. Go for spare mic was safe, I guess. None of them really strike me as the right 誤っ one. て誰かがマイクに触れてしまうことを恐れていたからです。その通り。本番用のマイクはいろんな人の手に触れる。オーナーや尾藤さんが触る可能性もある。 If you take it in だ that から direction, め yeah, っ it たに makes 使 a わ whole れ lot な of い予備 sense. のマイクに毒針を仕込んだ。でもかな子が予備のマイクに触るかどうか犯人には分からないじゃないか。それに彼女がステージに上がるのも急に決まったんだぞ。はい。かなこさんは誰かに後押しされたわけではなく、自分からステージに立ちたいと言い出しました。犯人にとって予期しない出来事だったと思います。かな子がピンチヒッターに決まってからステージには誰も上がってない。っていうことは、はい。だから予備のマイクの毒針はNeedles were attached before the plan changed. 予備のマイクの毒針はかなこさんがステージに立つと決まる前に仕込んであった。でもそうなると犯人はかな子を殺すために毒針を仕込んだんじゃないってことにならないか。それなら犯人が殺そうとしたのは。はい。誰なんだい。君はどう思う。Well, there is only one answer here. Yeah, of course, Masuda. There's no other way. Obita-san. The people that do not touch the microphone are totally the target, of course. Okay. The killer's target was Saya. 犯人は予備のマイクに毒針を仕込んでサーヤさんを殺害しようとしたんだと思います。でも変じゃない？私が予備のマイクを使うかどうか犯人はわからないでしょ。分かってたんだと思います。サーヤさんが予備のマイクを使うことを。どうして？Because Saya is the one who poisoned the mic.
予備のマイクに毒針を仕込んだのはサーヤさん。そしてその毒針で殺そうとしたのもサーヤさん。知りたくなかった。知らなきゃよかった。サーヤさん、自殺するつもりだったんですよね。It's one way of getting eternal youth. どうしてそう思うの？The shade was worn off. No, the dress she was supposed to wear was torn to pieces. 今夜着る予定だったドレス破かれてました。あれサーヤさんが自分でやったんですよね。あのドレスがサーヤさんのものだってことはサーヤさんとオーナーしか知りませんでした。今朝届いたばかりのサーヤのドレスだ。他の衣装と一緒に吊るしておいたんだが、ちょっと目を離したらこんなことに。このドレスがサーヤのものだってことみんなに黙ってたんだ。これがサーヤのだって誰かに伝えてしっかり見張らせておけば。サーヤさん以外の誰かがドレスを破ったとは思えません。そんなことをする必要が私にある？ You wanted あ to ると思い wear ま the す。 white dress? そう思うのはオーナーが仕立て屋で受け取ったドレスを見てこんなことを言っていたから。いいじゃないですか。まあ悪くないんだが、死に装束みたいだろ。死に装束。今夜着る予定だったドレスを破りオーナーに別のドレスを取りに行かせた。その真っ白なドレスを着て自分で用意した毒針を刺してステージの上で死にたかったから。そうですよね。もう声が出ないのよ。昔はマイクなんて使わなくても。Okay, so there was kind of a Chekhov's gun with the first statement from eeeh being her voice sounds the same as the recording or something like that. And here we go. ホール中に声が響いた。生の声を張り上げて一晩中歌ったこともあった。でも半月前あのコーヒーを飲んでしまったせいで声が出なくなっちゃったの。特に自慢の高音がね。だから今夜で終わりにしようと思ったの。ステージの上で最後の歌を歌いながら死んじゃおうって。それでめったに使われない予備のマイクに毒針を。そう、リハーサル中にね。予備のマイクをチェックしてるように見せかけて。いつもやってるチェックだから近くにいた尾藤さんにも怪しい動きには見えなかったはずよ。なぜ毒針を？そんなことしなくてもステージの前に毒でも飲めばよかった。そう計画しなかったのはなぜです？それも考えたわ。でもね、
それじゃいつ聞いてくるかわからないでしょ。完璧な歌を歌うにはこうするしかなかったのよ。かなこさんがマイクを壊したことをあなたは知ってたんですか？リハーサル中にはもう壊れてた。かなこもバカよね。リハーサルの前に壊したらバレちゃうじゃない。じゃああの時スピーカーから聞こえてたサーヤさんの歌声は。 Recording Saya's natural voice. Right. She already said that her voice is ruined. レコードの歌声だったんですね。すごい。よくわかったわね。よく聞いていた歌声と全く同じだったからちょっとびっくりしたんです。尾藤さんにお願いしたの。声の調子が悪くて本番まで喉を温存したいからリハーサルは録音でごまかせないかって。あの時もマイクは壊れてたのか。だからリハーサルにスタッフを入れなかったのね。でも尾藤さんに頼んだのはそれだけ。他は私一人でやったことよ。Couldn't they have still done some mic checks? 予想してたんですか？かな子がすぐにマイクを交換したのを見て、彼女がマイクを壊した本人だって確信した。止めなきゃって思いつつ、自業自得よって思う冷静な自分がいて、ただ彼女が死んでいくのを見てた。彼女が脅迫者だって気づいたのはその前。コーヒーに殺菌剤が入ってた話、さっきあなたが言ってたでしょ。あのこと、私も気づいてたの。あの日水筒に入ってたのがコーヒーだってかな子が知ってるわけがない。不用意よね、あの子も。True that. 私かな子のこと好きだったのよ。でも Alright, so I was kinda correct with the red herring. And her being the one doing the harassing nonetheless. Yeah, it was a bit too obvious how she acted. But, well, then again, it was supposed to be noticeable, I guess. But shouldn't the others have picked up on that as well? Why was it only Saya and Io that noticed? Oh well, then again, do you always really pay attention to what is being said? You might be like, ah, yeah, maybe she knows because Saya told her, something like that. 彼女が私に近づいてきたのは、私を下ろして自分がステージに立つためだった。そう思ったら、私がやってきたことって何だったんだろうって悲しくなってしまって。Well, this doesn't end well for anyone. でもこれじゃ誰も幸せになれない。あなたはかなこさんを殺すことによって大切な最後のステージを自分の手で奪ってしまったんですよ。みんなが私を不老の歌姫だと呼ぶ。どうしてだかわかる？それはね、みんなが私にそうであってほしいという理想を投影するからよ。人は老いるものなの。みんなが望む私と現実の私の姿はどんどん離れていく。スポットライトの力を借りてももう限界だった。それにね、本当は歌うつもりだったの。きっと伝説に残るだろう歌を。
な。最後に一つだけお願いがあるの。 She wants to sing? 私にもう一度ステージで歌わせてもらえないかしら。何を歌うつもりだ。彼女に向けたレクイエムを。 Maybe somebody should take those poison needles off? しかし私からもお願いします。そうだな。赤椿はサーヤのための店だ。予定通り今夜君はステージに立つんだ。君は歌姫なんだよ。Yep. Very much so. Hi, Pasikas. 残念ですがそれはやめておきましょう。にゃー。自分を殺した人間にレクイエムを歌ってほしいなんて誰が思うんです。歌わせてやってくれよ。Why is she called her killer? It wasn't okay. Yeah, she didn't stop it, but after all, it wasn't intentional. So yes, she killed her, but it wasn't premeditated. After all, it was more set up to for suicide. So I don't get it, but oh well. Yeah, it is correct technically. せめて警察が来るまで。そうだ。本当はあなた警察に連絡していませんよね。Doing well, doing well. How about you? それはサーヤさんのことを思ってですか。あなたがこうなることを予感していた。だから警察に連絡をするのをためらった。サーヤの様子がおかしかったのがここ最近ずっと感じていた。それぐらいわかる。長い付き合いだ。でもあなたは今日のステージに彼女を立たせようとした。サヤさんはあなたの期待に追い詰められたとも言える。警察？なんで？私が呼びました。早く彼女を拘束してください。あんた、どんな理由があろうと彼女をこのステージに立たせちゃいけない。どうした？早く！Well, she can sing without the microphone. So yeah. She doesn't need to stand on stage to sing that requiem. She should not be allowed to handle that microphone, but I would have still loved to hear her sing regardless. Because she really has a beautiful singing voice. I think you told me that last time as well. I haven't played it yet. I'll try to remember. でもこんなの私が望んでいたものじゃない。仮にサヤさんがステージに立ったとしても、君が望むような美しい歌声など聞けるわけがない。Yeah, I guess. どういう意味ですか？自分が殺した人間のために歌うレクイエム。そこにあるのは魂を鎮めたいという思いなんかじゃない。ただただ自分が歌いたいという欲望だけだ。
私には分かりません。あの時あの探偵が言ったことが正しかったのかどうか。サーヤさんの最後の望みを叶えるのは許されないことなのか。私はどうすべきだったのか。それを皆様に問いたく、ここにすべてを書き記します。This game plays in many time settings, I guess, in different time settings. You have the present, which is 2022, and you have some cases over the last millennia that you have to solve, although they are kind of told in a novel style. So yeah, and they all have to do with the Shijima family, which is the family everything in this game revolves around. But yeah, I think this was playing in the 70s though, if I remember correctly. We'll get the time scale thingy in a second. And I can check. Perfection! There we go. Next. Fateful Elegy. Solve the murder at the nightclub. There we go. So the... And that's all. 2 a.m. Yeah, those are the things that we get. Yeah, in the 70s, I was right. Haha. A murder occurs at the Scarlet Camellia nightclub. Is that where it all starts? On the video, his brothers die? Good brother. Oh. Okay. But the red Tsubaki, the red camellia, was already mentioned in chapter 1, so shouldn't the 10 yearly deaths have happened starting from at least 1922? Okay. Well. Oh no! Damn it. Didn't want to start it. 20th. Yeah. 昭和のナイトクラブに良栄さんが不老の人間を探しに来ていた。そこで彼は女水と会っている。She was, but she's busy with her new work. So, yeah. She's barely here in the morning. Her morning. Our evening. At least my evening. I think you were similar time zone, right, Pazikis? I'm not sure.でもなんで弥生さんはこの本持ってたんだろう。陽子さん、良栄さんの具合はいかがですか？あ、お線香の匂い？だったら私よ。亡くなられた繊細のみゆきさん。When she stops by, I'll tell her that you were happy for her. Unless you get to meet her yourself. のために炊いているものだから。英二さんのお母さん。そう。癌で亡くなられたの。
ずいぶん古そうな本ね。あ、弥生さんの部屋にあったそうなんですが、何かお話聞かれたことはありますか？弥生さんの気持ちが少しでも分かればと思ったんですが。初めて見るわ。あ、ナイトクラブ赤椿。懐かしい名前。ご存知なんですか？赤椿はバブル崩壊の頃に潰れて劇場になったの。私が昔役者をやってた頃、そのステージに立ったことがあってね。役者をやってらしたんですか？今日って名前でね。今日。本名の文字り。YOKO の中から KYO を拾ってきてね。全然芽は出なかったけれど、そのおかげで良平さんにも会えたの。Hmm. Close イオ enough. さんじゃなくてキョウさんか。それっていつ頃ですか10年くらい前かしら。夜年並みっていうの？体力に限界を感じて引退しようって。そしたら最後のステージに主人が来てくれてね。何と言ったと思います？磨かれてきたところなのに。So, pretty much all Asian women. I see, I see. A clear preference. Oh well. Sorry. They sure have the luck with staying or looking youthful for longer periods of time, but it also could be because of their rigorous skincare that helps them more. I have no idea. これからだというのにもったいないって。桜は Trophy wife? I see, yes. I'm disappointed. 満開の時だけじゃない。 Unless you mean it in a different way, but a trophy wife is nothing positive. I think I know how you mean it, but a trophy wife is more so someone you just show off to others with no agency of her own. So she's just there to look pretty and, well, be your trophy to show off. Not the way I hope you meant it, like gaining something very positive as if you have them as a wife. So yeah. 散りゆく瞬間まで美しいものだって。 Beautiful even when they fall. What a nice thing to say. Sounds like there's a deeper meaning to that, yeah? Definitely. 散りゆく瞬間まで。結局舞台はやめてしまったけれど、あの人の近くにいられてとても幸せよ。志島家が風呂について研究してるのはご存知だったんですか？まさか。知ったのは嫁いでからだし、私にとってはどうでもいいことだから。
ずっと若くいれるかもしれないって思わなかったんですか？若い頃はね、年を取るのが怖いって思うかもしれない。私もそうだった。でも年齢を重ねるっていうのも案外悪いものじゃないの。違った景色が見られるし、発見だってある。それをあの人は教えてくれた。You know, I would be happy if everybody was this open to aging in grace and not this Botox bullshit to look as young as possible while growing more and more grotesque because the Botox makes you unable to move any muscles in your face. Yeah. Aging isn't entirely bad. Sure, reaching a certain age, not being able to move around as you used to, maybe yeah, losing brain functions, I guess. That's not great, but fearing the change to your looks, I just don't get that. What is so wrong with just accepting that, well, your skin will get wrinkly, might even get some discoloration, stuff like that. It is fine. Role model wife. No, sadly not, but good thing you clarified that.おしゃべり聞こえてました。親父がなんで人生の残り時間をあの人と過ごしたいって思ったのか分かった気がするよ。で、その本どうだった？何か情報は？良平さんが不老や時軸について話しているくだりがありました。おとぎ話としてですけど。やっぱり親父は知っていながら隠していたのか。それとさっき陽子さんと話していてなんか引っかかったんですよね。何？ちょっと考えます。あ、その間にこれ結末だけでもざっと読んでみてください。ああ。弥生さんはこの本を大事に持っていました。私はここに弥生さんの秘密が隠れているような気がするんです。Already? What? What is that? What is Yayoi's secret? I lost someone because of the detective. Don't worry, you're fine. Yayoi is ill. Yayoi said she lost someone because of that detective. Could it be that she's ill and the person she lost is Saya? Nah. Yayoi Saya. Yayoi said she lost someone because of that detective. Could it be that she's Saya and the person she lost is Kanako? Both of those don't make sense to me. Yayoi's Dina. Yayoi said she lost someone because of that detective. Could it be that she's Dina, the person she lost is Kanako? But
How is that related to the detective? Okay, what else do we have? Whom did Yayoi have a grudge against? Makoto Nishimari? What was that again? Yayoi took revenge on Nishimari. Is the detective Josui from 50 years ago actually Nishimari? Yayoi hated Nishimari for taking away Saya's last chance to sing. Ah, okay, steal in that sense, I guess. 50 years later, she was finally able to exact her revenge. Scooby-Doo! Not sure. I rearranged Yoko. No. Ryoe Shijima. I took revenge on Ryoe. If Yayoi worked at that nightclub, she would have met Ryoe 50 years ago. She couldn't forgive him for that strange thing, for the strange things he said and did. What? She came to work for the Shijimas to get back at him. She probably would have had more than enough chances to kill him if Ryoe was her actual target. Just say. Yayoi took revenge on Josui. If Yayoi worked at that nightclub 50 years ago, she hated Josui for taking away Saya's last chance to sing. She killed Nishimari thinking that he was Josui. Maybe. That one I could maybe get behind, but overall, none of them really did right with me. そうだ。おそらく弥生さんはあの人だった。Yayoi makes the most sense since all hypotheses are about Saya not being able to sing one last time. Yeah. 読めました。ああ、真相の部分はざっと。この主人公の伊代さん、それが弥生さんなんじゃないでしょうか。伊代さんにとっての歌姫、それが50年前探偵によって失った大切な人ということか。はい。憧れてた不老の歌姫を永遠にステージから下ろした探偵に50年越しに復讐をした。弥生さんは繰り返しこの手記を読んで探偵への憎しみを募らせていたのではないでしょうか。50年越しに復讐？ええ。弥生さんが復讐した相手はあの夜ナイトクラブにいた。Josui. Yeah, Josui. おそらく弥生さんは草加女水に復讐したんだと思います。この女水という探偵は100年前の大正の小説にも出てきました。大正時代とこの50年前の昭和の女水、さらに西丸誠を名乗る探偵も女水だとすると、不老の人間が存在するってことか。今のところはそういう結論になりますね。弥生さんに直接突きつけてみるか。観念して本当のことを喋ってくれるかもしれない。後でもう一度話を聞きに行ってみますが、話してくれるかは分かりませんね。それか、別ルートで聞くっていう手もあるな。別ルート？文芸世界の編集部に連絡して
当初の差出にイオについて情報を教えてもらう。もしそれが弥生さんと一致したら確信が持てる。どうですか、あかりさん。いいと思うけど、ライバル出版社だしな。連絡先は知ってるけど、私の方からはちょっと。私から連絡します。作家の端くれですし、あかりさん、連絡先教えてください。She doesn't want to. 昭和47年に起こった事件の当初の差出人を教えていただきたく存じます。昭和47年。最近この数字聞いたような。うん、俺も聞いたな。なんだっけ。昭和47年、1972年。あ！それから関東大震災や大戦を挟み、志島家の歴史に再び赤椿が姿を現すのは昭和47年1972年のことです。赤椿。そうか、赤椿が犯行を再開したのが1972年。その当初の内容と無関係とは思えませんね。でもなぜなんだ。一体どんな関係が。I have no idea when the story was published, so they had to have been at the nightclub. まさか赤椿はナイトクラブに来ていたとか。それで志島の人間と女水さんの姿を目撃して再び動き出したということでしょうか。だとすると、そうか、親父は赤椿に会っている可能性がある。その場合もう一人、弥生さんも50年前に赤椿と出会っている可能性がある。ちょっとお話ししたいことが。はい、何でしょう。白骨死体のことなんですが、実はあれ掘り起こしたの旦那様なんです。親父が？桜の下を掘ったら出てきたって。なんでそんなところを掘ってたのかはわからないんですけど。そうだったんですね。余計なことは言うまいと思ってたんですが、旦那様は毒を盛られ、探偵は殺され、あの白骨死体が不幸を呼んでるような気がして怖くなりまして。Okay, before we continue here, I feel like I should end it since I don't want to play through 2 chapters in a row. That would take too long, and I have no idea how long this is going on. I should have just saved and left after the score was shown. Can I save? Yeah, good. Okay, let's remember that eeeh was the one that dug up the skeleton. No idea if that is relevant for tomorrow's chapter. But it should be another chapter in the present, so I'm curious who's gonna get killed again. Oh well, we shall see. Tomorrow, that is. Who will be so gutsy to kill someone while the police is on their way? Who knows, who knows. Oh well, anyways, as always, thanks for sticking around. I hope you enjoyed and I see you next time. Okay, bye bye.